Гендерил къварилъухъ къварилъула дун, къадруяв имамас берал къанщараб. Сиялде балагьун сородула черх, чарамул кьураби кьватӀуларищайин. Муракьулъ вукъана таргъо магӀарда, талагьун сверухъе росабиги тун. ГӀорода бакъвараб къаркъалаялъе къагӀида букӀинищ апараглъуда? Цинги мун вукъарав Гендерил хабалъ, халкъ тӀаде хьвадулеб гьечӀеб щиб хӀикмат? Мун гъазаваталъул кӀудияв имам, кӀочон тарав кинав гьал наслабазда? Дуца къватӀиб цӀараб хвалчадул къимат къарнаби бегьилищ гьабунгутӀизе? Дуца рухӀги бичун Бичасе гӀоло гьабураб гъазават гъугъанин зобахъ. Гьал сверухъ кьижарал кьерилалги тун, кьолони вахарав гӀела дир гьунар, жедер яшавалда гъасда халкъи тун гъазават тӀубарав магӀарул имам. Аллагьасе гӀоло дин гурунани, дуниял жиндие къваригӀичӀев хан, исламалъул нухда хвел тун батӀияб хазина бищичӀев магӀарул имам.